be o'n i moyn trafod oedd erthygl nath rhywun o'r enw Neil Shadrach dod i'n sylw ni ar X neu Twitter yn honni bod neb yn prynu llyfrau. Erthygl gan Rhifyn yn The Elysian. Sôn am hanes be wedi cael ei ddysgu mewn achos llys amdano prynu penguin, a sut o'n nhw wedi dysgu bod 5 cwmni cyhoeddi fwyaf yn gwario rhan fwyaf o arian nhw ar Selebs, a hefyd pobl fel James Patterson, Lee Child, bod nhw'n cael lot o arian nhw. A hefyd bod nhw'n gwerthu lot o beiblau, llyfrau o'r archif fel Lord of the Rings, a llyfrau plant fel The Very Hungry Caterpillar. So, o'n nhw jyst yn sôn am gymaint o arian sy'n mynd at hwnna, a bod rheina yw'r llyfrau sy'n gwerthu, am wedyn mae awduron yn cael canran mor fach, a mae jyst yn potluck pwy sy'n mynd i llwyddo. Un o'r prif bethau fi'n credu gyda Selebs yw mae'r cyhoeddwyr yn gwybod bod dyn nhw gynulleidfa yn dilyn y pobl yna. So, os dim rhaid yn gwneud y marchnata. O'n i jyst yn edrych ar patrymau darllen ni, a mae'n diddorol bod, wel, tan mis yma, bod ni ddim yn darllen lot o biogs. A fi'n credu fi yw'r unig un sy'n darllen llyfrau fel James Patterson a Lee Child o'r 5 ohonyn ni. O ti di llygru fi pi bach? Cos o'n i di darllen rhywbeth gen ti am Logan? Na. Ond ddim math o beth swn i'n arfer wneud. Okay. Sy'n dweitha. Dwi'n mwynhau darllen stwff Stephen King. O, a fi. Ond wedyn mae'r awduron yna, fatha Stephen King, Lee Child, a bobl fel la, mae'n awduron ydyn nhw de, a maen nhw'n sgwennu llyfrau. Ie. Ie. Mae o'n... dwi'n gwybod, dwi'n ffeindio fo'n rhwystredig o'r busnes Selebs ma de. A da ni'n cael o'n Gymraeg hefyd, gadwch chi ni fod yn onest. Bob dolyg, mae yna lyfr yn dod allan gyn Selebs Gymraeg sydd ddim yn awduron. Achos da chi'n gwybod, fydd hwnna'n bresant da i nain neu taid. Ddim isio cymryd y risg o brynu nofel gen awdur dydyn nhw ddim yn gwybod amdano nhw. Mae o'n... Ti'n fawr yn cael profiad mwy difyr o ddarllen, dwi'n meddwl, o fod yn darllen rhywbeth. Ond dwi'n meddwl falla hefyd bod o'n drafodaeth ehangach ynglyn â da ni fel cymdeithas dran yn ymhyfrydu mewn Selebs, a maen nhw bob man dryn, maen nhw'n yn hyrwyddo pethau ac yn marchnata deunydd a bob dim. Felly mae o jyst yn oes lle mae Selebs yn gwerthu papurau newydd neu scandals amdanyn nhw'n gwerthu. A mae'n yr un modd hefo llyfrau dryn fwyna gred os ydy henwa nhw David Williams neu hynna'r llall yna mae henw nhw'n mynd i sicrhau bod yna werthiant sylweddol. Ond dydy hynna ddim yn golygu bod y deunydd o reidrwydd yn safonol nacdi. Ond dwi'n meddwl bod o'n, fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl bod o'n fwy o adlewyrchiad o pwyslais mae'r gymdeithas heddiw yn rhoi ar bod yn enwog neu Selebs ar draul sylwedd. Ond eto fi'n cofio, ti'n mynd tyfu lan am ofnadu, bod fe byth yn darllen llyfr, oedd dyfa fel un angofiant, Gareth Edwards, Barry John. Yeah. So ti'n modd, mae wedi bod i gwmpas ers y... Ond o'na lai yn dweud, achos oedd chwaraewyr rygbi yn i'w, ti'n sôn am Gareth Edwards a Phil Bennett a hynna, Every Way for Wales a bob dim fel yna. Ond erbyn hyn, mae fath o pêl-droedwyr dri. Dwi'n cofio lle oedd mae pêl-droed jyst wedi cael ei lastwreiddio'n llwyr erbyn hyn dri, hefo gan bres, a dyna sydd yn rheoli yr diwydiant erbyn hyn, a mae wedi lladd yr gêm i nifer o bobl oherwydd bod o'n cael ei reoli yn fasnachol, a dyna dy'r un peth yn wir am lyfrau a cyhoeddi hefyd. Yes, so dyna un o'r pethau yn yr erthygl oedd e'n sôn am bod o 58,000
o gyfrolau gath i gyhoeddi yn y flwyddyn, sy'n cofio pa flwyddyn oedd e, 2020 credu oedd e, oedd 90% o rheina gan y cyhoeddwyr, y 5 cyhoeddwyr mawr, wedi gwerthu llai yn y 2,000 o gopïau. Sy'n gwneud i fi deimlo well. Ydy, o hwnna fwy o sioc i mi na'r pen arall, ysdi ti'n gwybod bod Selebs mewn byd hollol wahanol i chdi. A wedyn mae 50% wedi gwerthu, so 50% o 58,000, so 24,000 wedi gwerthu llai na dwsin o gopïau. Mae hynna'n anhygoel, dydy, dwi'n glir. Ond dwi'n yn gwybod os olsach chi hefyd, wrth yma, llyfr Liz Truss ynglyn â'i chyfnod hi. A dwi'n yn gwybod os o'na bennawd, dwi'n credu yn y Guardian oedd o, yn deud bod llyfr coginio airfryer wedi gwerthu mwy nag oedd cofiant Liz Truss. 2,000 o gopïau mae hwnna wedi werthu, bod wedi cael ei farchnata a'i hyrwyddo. Felly dydy ddim bob tro yn gweithio na chdi. Ac fi'n meddwl bod airfryer yn defnyddiol iawn. Ond Goginio lettuce. Goginio lettuce, ie. Ond mae rhywun hefyd yn laru hefyd ar weld yr un enwa a'r un neba ar bob dim. Dwi'n sôn am yn y Gymru sydd ohoni, ond hefyd yn gyffredinol. Dwi'n jyst yn teimlo na'r un bobl sydd yn cael cyfleoedd. Ond wedi dweud hynny, ti'n gallu dweud bod Dai Jones i weld yn bob man am flynyddoedd. Ond i lyfr o, i hunan gofiant o, oedd y gwerthwr gorau yn Gymraeg am flynyddoedd, neu ers blynyddoedd. Gen ti ddyddiau Islwm ffocalis a hynna pan o gen ti lot o bobl yn prynu llyfr ys bynnag. Ond yn fwy diweddar, Dai Jones ydy'r patrwm. O ia, ond y gwahaniaeth ydy, oedd Dai Jones yn rhywun oedd pawb yn ei adnabod. Swn i'n dweud bod o'n enwog, ac swn i'n dweud bod o ddim yn ffitio mewn i'r categori celeb yn yr un traddodiad ac ydy celeb cyfoes. Achos oedd o'n, dwi'n gwybod, falle bod y term yn cael ei ddefnyddio, ond oedd o'n un o'r werin bobl yn dweud i ddechrau. Oedd o'n mynd rownd, ac oedd o'n cael ei weld yn yr sioe frenhinol, oedd o'n cael ei weld yn steddfod, oedd o'n mynd rownd, marchnad anifeiliaid a hynna llall. Oedd o'n werinol o ran, oedd ei lais o'n gyfarwydd, oedd o'n gwneud sioia oherwydd bod, a dwi'n gwybod, dwi'n jyst yn teimlo byn hyn, yna gymaint o bwyslais ar teledu realaeth, a mae yna lot o hynny nhw'n cael llyfrau, a ti'n jyst yn meddwl, dyn nhw'n wedi byw eto, mae gen nhw hynna'n gofiant allan. Ond eto fi'n siŵr gyda Dai Jones, bydde y cwmni gyhoeddi wedi edrych arno fe yr un ffordd mae cwmni cyhoeddi'n edrych ar rai o Selebs mewn y ffordd bod pobl yn ei nabod bod pobl yn ei ddilyn a wedyn bydden nhw fel, oce, os ni'n gwneud llyfr ganddo fe, mae pobl yn mynd i prynu, so maen nhw'n gwneud arian mas o fe. So maen nhw wedi, ti'n meddwl, mae hwnna'n pynt, ond maen nhw'n gwybod bod e'n mynd i weithio mewn ffordd. Ac ella bod yna wahaniaeth hefyd rhwng hunangofiant. Felly, os ti'n prynu hunangofiant Seleb, ti'n gwybod yn union beth ti'n gael. Ti'n gwybod bod chdi'n cael eu hanas nhw, a hanas i gyrfa nhw, hanas pam wyt ti'n gwybod bwydyn nhw, pam bod nhw'n Seleb, de. Ond beth sy'n mynd â'n ynghroi ni'n fwy na hynny, ydy pam mae Selebs. A dim i gyd, achos mae rhai o'n nhw yn wirioneddol da am sgwennu, ond dwi'n meddwl yn benodol am y llyfrau plant mae Jerry Halliwell, Ginger Spice, wedi sgwennu. Dwi wedi pigo un o fyny mewn siap lyfrau, maen nhw'n nonsens llwyr. Maen nhw just rhyw, be mae pobl yn meddwl mae genod bach eisiau darllen, a mae just mor ddi-sylwedd. Ond hefyd, dydy genod bach 7 oed ddim yn gwybod pwy di Jerry Halliwell na di. Felly y rhieni sy'n meddwl, na i brynu hwn, achos pam nwch chi'n rhoi rhywbeth
call i'ch Ond y gwahaniaeth, so ni'n deud, ti'n gwybod, o dau Llanilder, a hefyd y hogyn o sling John Ogwen, ti'n gwybod, oedd yr unigolion yna wedi bwrw i crefft a wedi bod, ti'n gwybod, yn mynd rownd Cymru yn ei meisydd ei hunain am ddegawda, a dyna sydd, ond mae Selebs heddiw, maen nhw'n Selebs ar ôl 5 munud dyn. Yndi, ond dwi'n meddwl bod ots am hynna fy hun. Na. Dwi'n meddwl, Na. mae gen i eitha diddordeb yn yr celebs, y math newydd yma o celeb. Yr influencers. Oes, dyna di mwy neu lai di swydd ymrawd. Mae o'n ar TikTok, mae'n neud TikTok. Yndi, Dyna achos i wan yn neud. oedd o ar y radio. Oedd na chdi. A mae dwi'n gwybod, da ni jyst yn siarad am yn heili fi, hyn yma. Ond mae ddim wedi sgwennu llyfr, ond mae stori fo yn ddiddorol, a mae'r ffordd, mae'r enwogrwydd yna yn dod i rywun mewn ffordd mor bersonol, mewn ffordd, achos fo sy'n creu bob dim, fo sy'n dewis be mae o'n roed ar ei TikTok. A dwi yn meddwl bod y math yna enwogrwydd newydd yn ddiddorol ofnadwy dda. A draws bob dim, de, efo'r busnes o ti sôn am pynts yn de, Aled, os wyt ti'n wasg yn gyhoeddwr, yn meddwl, reit, mae Dai Jones yn mynd i werthu, oedd hwnna'n bet reit saff, a John Ogwen. Wedyn, un arall werthodd yn dda, oedd Jonesy. Dych chi'n cofio Ifan Jonesy? Ie. Dwi'n gofio fo, gath ei lansio rhywun adag a llyfr cyntaf nes i sgwennu. O, na chdi. Gathon ni rannu lansiad. Do, wir? Do. Waw. Mae gen i lyfr. Ia, mod i arwyddo i fi ar plant gyd Jonesy. Fe o'ch plant? Cos nath nhw efo fi ydyn, nath o, dwi'n meddwl bod i henwa nhw na hyd. Ond os gofia'n iawn, di bron o siw bod o di gwerthu rhyw 5,000 yn syth. A mae hynna'n lot. A wedyn, dwi'n cofio pa was dariad, ond oedd John y Galyn yn ofnadwy o boblogaidd. Felly er nhw gomisiynu llyfr John y Galyn. Ond oedd hwnnw'n gweithio. Dyna nhw werthu rhywfaint, ond ddim yn yr un blaned a Dai Joneses a John Ogwen. So ti'n feddwl, fysa nhw dysa? Fysa. Ond ydy bobl sy'n licio canu gwlad, alla ddim yn licio darllen. Come on, Ddim yn gwybod. Pam bod bobl oedd yn licio Jonesy yn prynu lyfro, wyt ti'n gwrando ar y radio, wyt ti'n wyt tebygol o brynu llyfr. Ond os wyt ti'n mynd i nosweithio John y Galyn, wyt ti'n berson sy'n allan yr amal i allan yn byd. Ond hefyd, dwi'n meddwl... Pryd, gyhoeddwyd yn John y Galyn. Pethau di newid. O'n i'n mynd i ddweud, ai dyna di'r gwahaniaeth. Bosib iawn. Achos pa bryd gafodd llyfr Dai Jones i gyhoeddi? O, mae hwnnw'n mynd nôl sbel. Ond fi'n cymryd, os ti'n wasg a ti'n comisiynu llyfr Dai Jonesy a ti'n neud darian fyna, wedyn mae gyda ti arian i buddsoddi mewn i awduron newydd a cymryd pynt ar lyfr chi'n meddwl, chi'n meddwl be, falle bod hwn mynd i weithio. Sydd yn golygu bod llyfr glas nebo yn gyfrifol am lot o awduron newydd. Fysa neis meddwl hynny, fysa? O, dwi'n neis o siw bod o, de. Ond oeddech chdi, Manon, wedi disgwyl cael y fath sylw? Na. Na, wrth gwrs. Y rheswm nes i drian Eisteddfod o, o'n i'n meddwl bod o'n gymaint o risg, fysa bobl ddim yn licio fo, o'n i eisiau cael barn rhywun anna fo gyntaf. Achos bod o'n mor wahanol i bethau ni wedi sgwennu o'n blaen. Digon. A fi'n cymryd, mae'r cyfrolau Eisteddfod yn gwerthu'n dda yn syth ydyn. Gyd yr un. Ond faint o bobl sy'n darllen nhw? Faint o bobl, dwi'n gwybod, da ni wedi crybwyll hyn o blaen yn dod o ran cyfansoddiadau. Dwi'n gwybod Sian oedd chdi'n dweud bod chdi'n darllen o glawr i glawr. Wel, wrach bod fi di.
stretcho'r gwir chydig bach. Ie. Ond, a dwi'n darllen... A chdi, mae'r gwir yn dod allan yn deud llwydda ar y bodlediad yma. Ond wyt ti darllen y berniadaeth adran drama, so da ni'n pwngtha ni, da ni'n cyfro bo man. Ond dyna hynny yw, ydy o'n rhywbeth lle mae bobl yn licio cael llyfrau, ti'n bod, set gyfan o faint o'n nhw sy'n darllen. Erbyn hyn. Dwi'n bod oedd o'n ffasiwn, dwi'n gwybod os dwi'n dal yn ffasiwn, cos mae'r hen dôn diflannu a dwi'n gwybod di mam ddim yn prynu llyfrau steddfod fel oedd hi. Dwi'n gwybod. Ond maen nhw dal y llyfrau sy'n gwerthu fwy am e tebyg. Yndi. Ysdi, enillydd y Fedal, enillydd y Daniel. Ac yma sy'n yda. Siwr o fod. Ie, so mae'n diddorol fi'n credu sut mae'r busnes cyhoeddi'n gweithio. Un ffaith o'n i'n licio o'r erthygl hefyd yw bod The Very Hungry Caterpillar wedi bod mewn gwerthwyr gorau Publishers Weekly bob wythnos am 19 mlynedd. Catching. Ie. Ond ysdi, heb sôn am grysa ti a bob peth. Cacena. O na, Caterpillar arall diw nhw, ie. O, nhw, paid o dechrau ffraen na. Dau Caterpillar arall di hwnna. Ie, mae yna ddifur. A hefyd, be o'n i'n licio oedd, mond unwaith bob rhyw 50 mlynedd wyt ti'n cael be maen nhw'n alw'n unicorn, sef y llyfr sydd yn just yn llwyddiant ysgubol, fatha llyfr Glas Nebo. Ie. Ond pwy sy'n dewis hwnna? Ie, mae'n... Hwnna sydd yn ti'n gwybod, a dwi ddim yn awgrymu hyn am llyfr Glas Nebo, mae'n o gwbl, ond ti'n gwybod pan ti'n sôn am yr unicorn ma, pwy sydd yn y cwmnia, a dwi'n mynd sôn amdano fo'n nghyd-destun Cymru mewn ffordd ond yn ehangach, a'i cwmnia mawr sydd yn penderfynu pa lyfrau sydd yn mynd i cael y sylw. Weithiau dwi'n darllen rhywbeth sydd yn cael lot o... Mae pobl yn dweud, gosh, mae hwn yn ffantastig, a dwi'n darllen lot amdano fo ar y we, a falle. Dwi'n darllen o, dwi'n meddwl, be di hyn? Bod wbeth yn dda, ond ddim mor wych ar be mae bobl yn awgrymu. Wedyn dwi'n meddwl hynna, ond be ddydys di wan, Dafydd, faint ohono fo sydd jyst yn budget masnacha. Ar i'w effaith casag eira, de. Ie. Ond so beth sy'n ysgrifennu ni, maen nhw'n cyhoeddi gymaint o lyfrau a dim ond cynran fach sy'n llwyddo. Lle'n sylfaenol mae lot o gyhoeddwyr reit wael am ddewis llyfrau, dydyn? Sti, mae o scattergun approach, dydy, go iawn. Ond fi'n cymryd os maen nhw'n cyhoeddi llyfr, a wedyn mae'n llyfr dda, ond mae'r gwerthiant ddim yn dda. Ond wedyn mae rhywun fel beth ti'n gael efo, Richard and Judy's Book Club yn neud fel llyfr nhw ar gyfer mynd ar wyliau. Pe nesaf, chi jyst fel, waw, reit, lle ni jyst cyhoeddi. So, pan ti'n sôn am, mae'n sylw, mae'n marchnata, a faint o arian ti'n buddsoddi mewn hwnna, neu faint ti'n talu i influencers. Richard and Judy. Ie. Sôn amdano fe. O'n i dychmygu fatha'r storm berffaith, hynny yw, weithiau wyt ti'n cael pob peth yn iawn a dos o neb yn benodol yn gyfrifol am hynny. Just digwydd bod, oedd o'n bwnc gododd ac oedd digwydd bod yna rhywun di licio a digwydd bod... Cos mae'r... Swn i fod o'r rhan fwyaf lyfrau sy'n cael eu cyhoeddi gen awduron yn rei da. Nid y Jerry Halliwells. Ond pan da ni'n sôn am y llyfrau yna, ar y cyfan, da ni di mwynhau nhw'n do. Ond dyn nhw'n enwa mawr. Na. Rhan fwyaf. A falle fydda nhw ddim. Ond dyn ni di mwynhau nhw. Ella fydda ni'n influencers. Dwi'n synnu at efo yn y blynyddoedd dwytha pan dwi wedi dechrau gyda cyfieithu ngwaith yn hyn, a dyn ddim gymaint efo pethau rwan, a dim llyfr Glas Nebo, bethau eraill dwi'n gwneud. Cyn lleiad o bres mae rhywun yn cael o gyhoeddi yn Saesneg. Os da chi ddim efo un o'r cyhoeddwyr mawr, mae wedi digwydd lle dwi wedi cael dipyn llai am gyhoeddi llyfr yn Saesneg.
nag ydw i'n Gymraeg. Diddorol. Mae'n ddifyr, dydi, achos mae rhywun yn meddwl bod o'n i wastad yn meddwl bod o'n mynd i fod yn fwy o bres, achos bod yna jyst mwy o ddarllenwyr. Ia, ac o'n i wedi syni, ysdi printran mor fach, oedd printran cynta this house. Ie. Ond mae yna fwy o gystadleuaeth, does? Oes, go iawn. Mae'n rhaid i ni fod yn wrthorogol yng Nghymru. Yn bendant. Sa'n lot ono ni, ond mae yna lai o gystadleuaeth, felly dyn ni lwcus. Da ni yn lwcus am nadwy am hwnna. Ond hefyd, dwi'n meddwl, da ni, a dwi'n gwybod, mae'n ond ti'n iawn ni, ond da ni wedi cael yn trwytho yn y diwylliant o ddarllen ynddo. Ydy'r genhedlaeth sy'n dod drwodd drwan, ydy'r un pwyslais yn cael ei roed ar lyfrau. Mae'n jyst mwy o bethau gystadlu efo llyfrau, does? Mae ysgolion a thrawon ar lot o rieni yn trio rhoi y pwyslais jyst y gystadleuaeth na dio. A wedyn mae gen ti'n bob dosbarth, mae gen ti ryw un neu ddau neu ddwy sydd yn wirioneddol gwirioni fod darllen, ond lleill ddim. Ie. A fi'n credu bod llyfrau llafar yn helpu fi'n credu. Ynddi. Dwi'n ffeindio, ers i fi ffeindio allan bod fi'n gallu cael bore o bocs ar yn ffôn a darllen ar yn ffôn. Dwi'n jyst yn lot fwy tebygol o darllen. Sy'n reit drist, achos dwi'n licio llyfrau go iawn, papur go iawn. Mae rhywun yn arfer gymaint efo'i sgrin. A dwi, rhaid mi gyfadda, yn gwrando lot ar bodlediadau wan. Mae rhoi syniadau chdi sgwennu llyfrau, ynddi beth. Yndi. A mae Sian newydd disio'n reit dros y sgrin. Dwi'n gwybod yr etiquette sydd diffod y meic. Do, ond nes i'n diffodd y camera, a da ni wedi gweld. Gwneud amser i wneud bob peth. Fi o gorau gen ti'n weldio, pidio. Os da ti'n meindio jyst llnau y sgrin yn bach i'r chwyd o fanna. O'n i'n gwybod bod o'n mynd i ddweud yna. O'n i'n gwybod. Oce, ond bendant pwnc werth i ni trafod fi credu i cael dweud yn dweud. Da ni wedi dod i gasgliad o gwbl. Mae look mil, dio. Bo ni'n lwcus bo ni'n Gymru Gymraeg, ysgwennu Gymraeg. A mae Sian angen prynu bocs a'n catchy. Sorry, David. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandi Cwts a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.